Сынтәа 170 шықәса ҵуеит Инал Лукаша ашәҟәыҩҩы, адраматург, ауаажәларратә усзуҩ, аҵыхәтәантәи Аԥсны аҳ Михаил Чачба иҷкәын Гьаргь Чачба диижьҭеи. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Уаха дсасны даҳтәуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Анзор Мықәба. Анзор Кәакәа-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиа збаша. Уаха ҳазлацәажәо ауаҩ Гьаргь Чачба дызнысыз иҭоурых, инысмҩа, ус уҳәар ауазар, даараӡа игәыҭшьааган уҳәартә иҟоуп. Абри ҳалагарц сҭахын иара 1846 шықәса азыҳәаны даниуаз аламҭалазы Аԥсны ҭагылазаашьас иҟаз, нас иара иира ҵакыс иаиуз аҭоурых аҿы. Гьаргь Чачба иҭоурых иааинырсланы иуҳәо акы акәӡам. Изеицәааӡарызеи, цқьагьы иҭҵааӡам. Иахьа иаадыруа ԥыҭк ыҟазаргьы, ахахшьыхқәа роуп уҳәар ҟалоит. Диит, ишеилкаау, 1846 шықәса сентиабр 17 азы. Ашәҟәы иану усоуп, Лыхны ашҭаҿы игылаз иабацәа раҳҭынраҿы. Ажәлар рҿгьы ирҳәоит, ныҳәа дук акәны Аԥсны зегьы шыдыркылаз, мыз дуӡӡак асасцәа иаауа, ицо аҳамҭақәа, ажәакала, милаҭ гәырӷьаран иҟан аҳ иԥа иира. Иара иаԥхьанӡа иаҳәшьцәа ыҟан аиҳабацәа, аха аԥа итәы хазын, аҳ изы, аԥсуа изы. Диит 10 шықәса ихыҵаанӡа иаҳҭынраҿы дыҟан. Уа дааӡеит, уа арҵаҩцәа изааргон. Хылаԥшҩысгьы диман, абжьыуаа раҳ Гьыргәал Чачба иԥшәма ԥҳәыс, Зан дмаршьанԥҳаз, аха ибзиаӡаны аԥсшәа здыруаз, иааӡараҿы алааԥсарақәа рацәан. 10 шықәса анихыҵуаз Қәҭешь агимназиахь дыргеит. Қәҭешь акәын иҟаз, иахьыҟаз Қәҭешьтәи агуберниа Аԥсныгьы зҵанакуаз. Уа аҵара иҵеит, аҟыбаҩ змаз хәыҷын. Уа дшыҟаз акыр даныҩеидас, амаҵурагьы далагеит, адиутантк иаҳасабала, маҷ-маҷ. Иаҳҳәар ҟалоит, дцон, даауан ҳәарада, аха 10 шықәса инихыҵыз анаҩс Аԥсны аҵкьыс Қәҭешь, Қарҭ дыҟан, убыс уазхәыцратә иҟоуп. Аамҭа даара ибааԥсын. Иара ихааноуп аԥсуаа Кавказтәи аибашьра анынҵәаз, аԥсуаа рӷьырак амраҭашәаратәиқәа, ҳаҷаԥсаа роума, асаӡқәа роума, Ԥсҳәы, хышықәса рышьҭахь далҵ-абал, иқәыӡәӡәаа аамҭа ианага, 20 шықәса данырҭагылаз ауп Лыхнытәи аибашьра аныҟалаз. Ари ахҭыс, ҳәарада, далаԥшит, далахәын. Хаҭала иара изыҳәангьы, ажәлар рзгьы, ҷыдала иара изыҳәангьы итрагедиахаз акы акәхеит. 1863 шықәса азыҳәаны иаб, аҵыхәтәантәи Аԥсны аҳ Михаил Чачба Маҳамыҭбеи, ашәҟәы иҩуеит аимператор иахь: «Сара сгәабзиара уашәшәыроуп, исҭахуп сыҷкәын Гьаргь аҳра дахагыларц» ҳәа. Аха усҟан аҭагылазаашьа даҽакала ицеит, мап ицәыркит. Убри зыхҟьаз маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Ҳәарада, изыхҟьазеи, Кавказ аусқәа дырҽеит аимпериа. Ҳамыҭбеи Чачба уаанӡагьы дыԥхьатәартә иҟарҵар ауан, иаҳҳәап, Кавказтәи аибашьра дара ишырҭахыз еиԥш инҵәазҭгьы уаанӡа. Ари рхы дадырхәон. Иара Гьаргь иаб Ҳамыҭбеи иҟәышыз аӡә иакәын уҳәартә дыҟоуп, аҭагылазаашьа иҽамаратәны, инаҭаху амаана ҟаиҵон, инаҭаху дхырхәон, инаҭаху иртәы ҟаиҵон, аха уи даԥсыуа бзиан, ус сгәы иаанагоит. 63 рзыҳәан уԥхьатәа рҳәеит, 64 рзыҳәан аҳҷаԥсы аиааира амш аныҟарҵа, уажәшьҭа даҭахӡамызт. Уи азыҳәан иара иҷкәын, иаргьы аамҭа имбо дыҟамызт, иҷкәын дҟарҵарц иҭаххеит, аха уи шамуазгьы изымдыруа аҟара дыҟамызт сгәахәуеит, иара ихаҭа ауаа изаарыцҳаит, изаарышьҭит Қәҭешьҟа днеирц, дымцеит. Зны аԥхынтәи иԥсшьарҭа ахьыҟаз Акәасқьа дцеит, уа арш ӡхыҵит ҳәа ианиаҳа Очамчыра, дцеит Хьына Дзаԥшь-иԥа иҿы аҭауад, убрагьы иҷыдоу акы ыҟоуп, дгәамҵуан, ҳәарада, арахьгьы игәы бааԥсын иара. Угәы иҭоузеи ҳәа диазҵааит Аӡаԥшь-иԥа. Сгәы иҭоузеи, абрагьра сҽазыскуеит, иҳәеит. Аӡаԥшь-иԥа ус аҭак ииҭеит. Ҳамыҭбеи, ухаҵкы, иҳәеит, абрагь ажәцәымаа ишьиҵароуп, иҳәеит, аласха қылба дишьиҵароуп, уара ушьапы татацәоуп, иулшарым, иҳәеит. Убри ианаҩс ар шаацәҟәуаз адыррақәа анирҭа, Тҟәарчалҟа ддәықәлт аӡырԥхақәа иахьидикылоз. Убрахь данцоз убриаҟара дыццакуан, иара нас аулафахәы иоуан есышықәсатәи, иԥарақәа зегьы астол ишықәыз ихашҭынгьы дцеит. Ажәакала, уа аӡырԥхар дшыҟаз иара дызхьчозгьы ауаа ыҟан, иҽирӷәӷәеит ар анҩеи. Дызхьчозгьы аҷаԥшьаҩцәа ҳҭоумырхан рҳәеит, ишамуаз рбуан. Нас убра иҽриҭеит, акыр еибарххеит, Кутаисов ҳәа маиорк дизҩеит. Ишәымуазар, сыжәгозар, сыжәга, иҳәеит, адунеи зегьы иаҳаат, шәара шәышиашам, мчыла сыжәгоит, иҳәеит. Дыргеит, нас Очамчыра аҳәара ҟаиҵеит, бзиала зысҳәар сҭаху ԥыҭҩык ыҟоуп, аҿҳәара сышәҭ, иҳәан, мчыбжьык аҟара сгәахәуеит аҿҳәара ирҭан, Аԥсны ахьыҵыхәаз акгьы ҭауади-аамсҭеи анхацәа рҿынтәгьы ихатәырқәаз днеины аԥсшәа иарҳәеит, нас аӷба даманы ицеит, 66 рзыҳәан дыԥсны дааргеит. Абри сынтәа 150 шықәса ҵуеит Лыхнытәи ақәгылара ҟалеижьҭеи. Уажәраанӡа ишышәҳәоз, Гьаргь Чачба хаҭала далахәын, усҟан 20 шықәса ихыҵуан. Убри иара ишибоз, убасҟантәи аамҭа азыҳәан имҩаԥысуаз ахҭысқәа убри маҷк ҳазааҭгыларц сҭахын. Ну, иара ишибоз, ахыҵхырҭақәа инхаз рҿы, ҳәарада, Лыхнытәи ақәгылара иҭахӡамызт. Иҭахӡамызт, иаргьы иԥырхагахеит, аха иуҭаху ала иҟаӡамызт. Лыхнытәи аибашьра иубилеикгьы ыҟан, иубилеи ҳҳәоит, ашықәс нҵыра ыҟан, аха убри иахьазгәаҳамҭогьы аилкаара сцәыуадаҩуп. Имариоуп аҳәара ус шԥаҟалоз, усҟантәи аамҭа азыҳәан аҭагылазаашьа зеиԥшроу инарҵауланы иазхәыцуа ус еиԥш иҳәаӡом. Ари провокациан. Урыстәылатәи аимпериа аҭыԥантәи амчрақәа еиҿыркааз акы акәын. Ажәлар ргәамҵра рхы иархәаны, иқәгылартә иҟарҵеит, нас азыҳәан адунеи аҿы аӡәы иҽԥныҳәа ҟаимҵартә еиԥш рықәцара азыҳәан. Ари инапаҿы ианыҟала аҳәаақәа рыцқьатәын, ҳәарада, акырынтә иҿагылахьан аԥсуаа рыгәра игаӡомызт, аҳәааҿы рааныжьра иҭахӡамызт, зегьы изықәымгаргьы рымч ирмаҷыр акәын. Иаҳгәалаҳаршәап, Измаилов, Бзыԥтәи аокруг аиҳабы, Черепов, Ишԥаиҳәо, хәымҽхан шәҭыԥҳацәа ааит, рҽаарыцқьаны ссолдаҭцәа аҳәса рымбеижьҭеи акыр ҵуеит. Ари провокациамзар изакәызеи? Ари шимҳәара изымдыруа дыҟаӡамызт, аха иҳәатәын, ажәлар ршьапы даӷрагылар акәын, игәамҵыртә еиԥш. Ишаадыруа, ԥшьҩык-хәҩык ацәажәаҩцәа ықәгылеит Лыхнашҭа, Кониар Гьаргь Чачбагьы дицны, Алықьсандр Чачба, Ҳамыҭбеи иашьа, даҽа ԥыҭҩык ҭауади-аамсҭеи ицны ианааи. Ажәлар ирҭахызеи? Арежим бааԥс ҟарҵахьан. Рҿахәы рҳәеит ацәажәаҩцәа рыла. Абас иҟоуп, абас иҟоуп, абас ҳзыжәымуан. Ажәакала, аҵыхәтәан аҳәара ҟарҵеит, абарҭ ҳзаԥых, ҳақәиҭрак ҳаҭ, ҳадгьыл аҿы ҳшыҟоу. Мап мзар Кониар акгьы имҳәаӡеит. Кониар даара дуаҩы татан ҳәа зҳәо ыҟоуп. Уи дзакәызгьы ҳара иҳаздырӡом. Дтатазар, иара иус аҿы дтатан, аха дызлеиз аус аҿы таташьа имаӡамызт. Имазар, шкала дныҟәон. Ииҳәазеи? Ус акәзар, уара иумуазар, шәҟәык ҳашьҭыр ҳҭахуп анаместник ишҟа, ԥыҭҩыкгьы нацны ҳашьҭы, акымзарак уахь шәысшьҭӡом, иҳәеит. Ишәымуазар, зынӡа шәҳарҵәоит, ма Сибраҟа, ма даҽаџьара ҳәа дцәажәеит. Уигьы иҽырымӷыӷны ажәлар ргәаӷ шьҭнахит. Ргәаӷ, иргәамҵыр иҭахын. Егьиргәамҵт, аԥсуа уеизгьы агәамҵра илоуп, ргәы кыдгыланы иҟан, ианхыс, знык ахысра акәын, ҭауади-аамсҭеигьы дара-дара рҽеиҩыршеит, џьоукы ахан ахь ихалт, Кониар иуаа ирыманы, џьоукы адәахьы иҟалеит. Ҳәарада, Гьаргь аҩнуҵҟа дыҟан. Ибжьы иргеит, уара ҳзышәшьуазеи, шәызҿу закәызеи ҳәа. Нас 7 нызқьҩык ауаа ыҟан, ахан иакәшеит ауахәамахь. Агәаӷгьы рыман. Уара, ҳара уара уаҳшьӡом, уаб ишьа аауеит, нас дара ишырдыруазгьы ус акәын, раҳ даархҳәаны дрыманы ицеит, шықәсыки бжаки, ҩышықәса рышьҭахь дыԥсны дааргеит, дыршьыма, дрымшьыма, иара усгьы дзыргараны иҟаз ажәлар ҳәарада игәааны иҟан, ахьымӡӷ рыман. Иахьеиԥш, сҳәашьа акала иҟамлааит, амцхә ахырхәашьагьы рыздырӡомызт, урҭ даҽа уаан. Гьаргь иҭахымызт, ҳәарада, ашьҭахь Кониар даныршь, егьырҭ Черепов, Измаилов, арҭқәа аныршь, ажәлар дәылыргеит, Кониар ауп унеи, иҳәеит, иузеиқәкуазар, аха дырзеиҭ, ас Дәрыԥшь дыргеит, Лакр Џьыгәра иҩнаҭа, уа абираҟқәа ҟарҵеит. Уантәоуп Аҟәа ишааиз. Аԥсуаа абри еиҿызкаауаз агәра ганы иҟан Аԥсны зегь шгылоз. Уа даҽакы уазҿлымҳахартә иоуп, иаҳҳәап, абри Лакр Џьыгәа иҩнаҭаҿы ианыҟаз, уантәи иандәықәлоз Аҟәаҟа рҿааханы ашәа ирҳәоз, убраҟа ирхәыцыз. Уа уҩыза ажәақәа алоуп, уа аҳ лаша иԥа Гьаргь, ԥшьыӡа уаныҟаз, уаб дыршьит, уаб дыршьит, хәыӡа уаныҟала уаб ишьа ууит. Абри ашьоура, иаб ишьоура акырӡа иадҳәалан абри иҟалаз ахҭыс. Аҟәа иааит, Аҟәа ианааи, ари ахәаны Баалоу иашҭа рҽеизыркит, ажәылара ргәы ианҭарк, аԥхьа дгылт, дсгылоит ҳәа далагеит. Алықьсандр иаб иашьа, узҿу закәи иҳәан, сара аԥхьа сгылоит иҳәеит. Дышҭахоз ҭахар иҭахӡамызт. Иара дзазҵаауаз ауаа ирҭеит. Ашәагьы изаԥырҵит даҽа шәакгьы. Сара сзааӡаз аурысқәа роуп, убырҭ сырҿагылартә сҟашәҵит, сара аԥсҭазаара сҭахӡам, сҭахар сҭахуп ҳәа дцәажәеит. Аха Александр ҳәа иҟаз аҭоурых аҿы даара ҟәыш дук иоуп ҳәа данӡам. Ус шакәызгьы, ари иашьа-иԥа иакәын, аԥхьа димыргылакәа дихьчеит, иԥсҭазаара ихьчеит. Нас ақалақь ргеит знык ҩынтәгьы, аха баагәара рзымгеит. Иазыҟаҵаны имнеизшәа сыҟоуп, амардуанқәа рымаӡам ҳәа иануп ашәҟәаҿы, амардуан имамкәа абаа дызлажәлозеи? Иааԥҵәаны, егьа хаҵара аадырԥшызаргьы, абзарбзанқәа ирзымиааит. Уа иҟоуп даҽакгьы, аидгыларагьы изыҟамлеит. Аидгыларагьы изыҟамлеит, ҵабала ԥыҭҩык леин, анаҩстәи илеиуаз рымҩа зкыз ҟалеит, аурысқәа ирыдгылаз, ачынқәа змаз амаршьанқәагьы ыҟан, урҭ уахь даара абас аамҭа еилаӡҩааит. Амрагыларатәи Аԥсны аганахьалагьы Гьаргь Чачба, Гьаргьуал Чачба, нас усҟан дполковникын. Ар рҿы иҟаз ибзианы идыруан аҳәынҭқар имч закәыз. Убри иааимышьҭит, убысшәа избоит саргьы. Ихала имгалеит, ааи. Аҵыхәтәан абжьааԥын еиԥш изеидымгылазт, абас еиԥш иҟалеит. Нас абџьар рылырхит. Убри инаркны Аԥсны дааир азин имамкәа дҟарҵеит. Гьаргь Гьаргь Кавказ даангыларгьы рмуӡеит уи. Кавказ даангыларгьы рмуӡеит, Қәҭешь маҷк дыҟан, нас Қарҭ дыҟан, нас арра дәықәырҵеит, зны Оренбург дыҟан, уи анаҩс, уагьы игәра гамзар акәхарын, ус еилыскаауеит, нас Одессатәи арратә округ ахь дыршьҭит, нас Петербург дагеит, аха уаанӡа иҳәынҭқархаран иҟаз Александр Ахԥатәи иареи, сымҩашьозар, Оренбург даныҟаз ауп. Еибадырит. Еибадыран, пату рықәеибаҵо абас иҟан. Убри аполковник ичингьы ииҭеит, аха ари гәыбӷан змоу ажәла ртәы иакәын, инагӡаны абри иаҳаҭыр ибо, мамзаргьы дихьчо ус еиԥш егьзыҟамлаӡеит. Уа уи адагьы афлигель адиутантра ирҭеит, насгьы рмаҵурақәа ныҟәигон, аиеи. Аҳҭнырԥар, асвита ҳәа изышьҭоу, асвитагьы даларҵеит, аха уа шықәсык ауп даналаз, еиҳаны дызнымхаӡеит. Аҵыхәтәан 1905 шықәса азыҳәан иқәра ааихьаны Аԥсныҟа аара азин ирҭеит, убригьы шыҟалаз уаҩы дазхәыцыр, 1905-тәи ареволиуциа аԥсуаа алахәӡамызт. Убарҭқәа ирыбзоуран сгәахәуеит иара иаарагьы. Уанӡа ҳнеиаанӡа иҟоуп иҵегьы ҳаззааҭгылаша абри аҵыхәтәантәи 35 шықәса. 1975 шықәса азыҳәан анаҩс Қарҭ анеира азин ирҭеит, уаҟагьы акыраамҭа дыҟан, уаҟа, нас, уа днеиаанӡагьы иаҳдыруеит, иара аҵара ду иман. Париж аҵара иҵахьан, абызшәақәа рацәаны идыруан, афранцыз бызшәа, анемец бызшәа, ақырҭшәа, агыршәа, аԥсшәа зҳәаз еиԥш. Убри иабзоураны интеллигентк иаҳасабала ишьақәгылахьаз ауаҩы анаҩс ишьҭагьы аҭоурых аҿы иаанижьит, абри Қарҭи анаҩс Қәҭешьи рнеира абри маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Қарҭ даныҟаз, иара Қырҭтәыла иҩнуҵҟа даныҟаз, Гьаргь Чачба иҟоу ахыҵхырҭақәа рыла иубарҭоуп, даара ҷыдала пату зқәыз аӡә иакәны дыҟан. Иахьа ирҳәоит ус, ақырҭуа интеллигенциа дрылахәын, ааи, дрылахәын, аха Гьаргь Чачба пату зиқәыз даԥсыуан азыҳәан пату иқәын. Усҟантәи ауаа аԥсуа иҟазшьа, аԥсуа ицәаҩа, аԥсуа уаҩы даҽакала ихәаԥшуан. Иара дҳаракын. Ирҳәоит, ара аԥсшәа издырӡомызт ҳәа. Гьаргь Чачба изыҳәан ажәлар рҿы убыс еиԥш ирҳәон, аӡәы иԥсшәа цқьаны дцәажәо, џьара дықәгыланы аума ауаа рҿы данцәажәалак, шәыԥши уара, аҳ иԥа Гьаргь иакәушәа заҟа ибызшәа цқьоу ҳәа. Ҳәарада, ибызшәа идыруан, ҳәарада, иԥсуа ҟазшьа ныҟәигон. Ҳәарада, идырра ҵаулан, иҵара ыҟан, иԥшра-исахьа цәала-жьыла дыԥшӡан, абарҭқәа зегьы иара дхаргылт. Дхаргылт, иара дызыԥсаз аҿынӡа дхаланы дыҟан. Нас идыруоуп, ҭеиҭԥшла иԥшӡараз ауп Руставели иҩымҭа «Абжьасцәа зшәу». «Абжьасцәа зшәу» анҭырхуаз Зичи венгртәи асахьаҭыхҩы иара ихаҿсахьала дышҭихыз. Ахаҵа илақәа роума, ицәеижь иоума, зегь рыла уи машәырны иҟалаз акы акәӡам, иара иеиԥш ауаа ԥшӡақәагь рацәан Қарҭ. Еиҳа иԥшӡоугьы ыҟазар ҟаларын, аха абри далкааны дара иҩызцәа интеллигенциа ирҭаххазаргьы ҟалап, ҳамҭас изыҟарҵазаргьы иаадыруазеи ҳаздырӡом. Уи изҳәақәоу абас иныҵак-ҩыҵакны иаартны иаахтны ирымҳәозаргьы, убри иҭеиҭыԥшыз, игәаԥхаз егьи, нас абри уажәраанӡа ишәҳәоз иаамысҭашәара, иаамысҭашәара дыхнахит, убри иара ахыҵхырҭақәагьы ыҟоуп изҳәо. 1980-тәи ашықәсқәа рылагамҭаз ҩынтә иқәдыргылеит зыԥсы ҭоу асахьақәа ҳәа усҟан Қарҭ анаҩс Қәҭешь. Убысҟан абри Гьаргь иҭеиҭыԥша збоз зегьы-зегьы уамашәа џьаршьон, абри Тариел ихаҿсахьа шԥеинаало егьи ҳәа. Убри ҳаналацәажәа, иара Зичагьы баша даагаӡамызт, убригьы маҷк ҳалацәажәарц сҭахуп. 1980-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Қарҭ иҟаз нас интеллигенциа, абри абжьасцәа зырҭахыз уигьы амзызқәоуп. Уи ыҟоуп изҳәо, нас уи Шоҭа Русҭавелигьы уи аҭоурых аҿы даҟаӡамызт зҳәо аҩыза агәаанагара ыҟоуп. Ирҳәоит, 18-тәи ашәышықәса алагамҭа азыҳәан уи Вахушти иоуп изҩыз, уи абжьасцәа зшәу изиҭахызгьы абри аинтеллигенциа ижәлар рыхьӡ аҭыгара акәын ҳәа уи агәаанагарагьы ыҟоуп, аха исҳәарц исҭаху, иара Гьаргь Чачба ибзианы иҭиҵааит абри апоема. Иҟан убра хәҭақәак иара иатәымыз, абри иара иатәӡам, анаҩс аҵыхәтәаны акыр ихьшәны иалагалеит ҳәа игәы изаанагозгьы уи абри Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа ишәҟәаҿгьы иҳәоит ибзианы. Абри аҭоурых дазааҭгылоит. Шәгәы ишԥаанаго, амц изырҭахыз? Шәҳәозар, ҵабыргыла ишәҳәа. Абри акәын иаҵанакуаз. Уиаҟара ҳагәыламлап. Сара иаҳҳәап, Русҭавели ҳаӡә дыҟазаргьы, дыҟамзаргьы, уи акәӡам аус злоу. 19-тәи шәышықәса азыҳәан рҵарауаа рышәҟәыҩҩцәа иреиҳаз илеидтәаланы идырҽеит, идырԥшӡеит. Дара рмилаҭ ҳазгалашаз, рыӡбахә зҳәашаз ашәҟәы аԥырҵеит. Аханатә иара ишиҩыз иҟамзаргьы, аҟәышра аларҵеит, зегь рыла абас еиԥш идырԥшӡеит. Уи ибааԥсны иазысԥхьаӡом, рмилаҭ иацхрааит. Уи азыҳәан акы узраҳәо иҟаӡам. Ҳәарада, аригьы иибоз ыҟан, нас иара сиужетла иаабоит, Қырҭтәыла имҩаԥысӡом, Џьамтәыла ҳәоуп зегьы ишаҳәо. Иара убри иахьанырымхазгьы уамашәа избоит, аха иабоугарыз Авҭандил, Тариел ахьӡқәа зынӡагьы узмырҩашьозар акәхарын. Гьаргь Чачба, ҳәарада, урҭқәа дырхаанын. Иззыҟарҵозгьы идыруан, иара ижәлар рзыҳәан иахьа изыҟамҵозгьы ихьааигон сгәахәуан, уаҩ даазхәыцыр. Абра уажәраанӡа ишәҳәон, 1905 шықәса рзыҳәан ауп раԥхьаӡа нас Аԥсныҟа ахынҳәра азин анимаз ҳәа, аха иҟоуп изҳәо, уанӡагьы маӡала даауан ҳәа. Иаҳҳәап, ажәлар рҳәамҭақәа акык-ҩбак еиқәхеит, ахыҵхырҭақәакгьы ахьынӡасгәалашәо ирҳәоит, абри иара аԥсуа маҭәаныҟәгара бзиа ибон. Маӡала Аԥсны данаалак, ҭааҩы зегь рахь дымҩахыҵӡомызт, нас иӡбахә рҳәар ҳәа дшәон. Абри икәымжәы акалҭ ирхаанӡа Аԥсны ахи аҵыхәеи далсуан ҳәа маӡала. Анаҩс ҭаацәарақәа рҿы днеины абри Уарада ашәа дазыӡырҩуан ҳәа. 1188 рзыҳәан Қәҭешь даннеиуаз, уаанӡа иҩызаз Александр Ахԥатәи, анаҩс императорхаз, уа нас игәра рымго иҟан, ҭагылазаашьагьы иара идагьы уа ақырҭцәа ҵарауаа, интеллигенциа ахаҭарнакцәа рыгәра ргаӡомызт. Ииҳәеит, абри заанаҵы агубернатор ила адҵа ҟаиҵеит Александр Ахԥатәи, убра саннеиуа, абарҭ ауаа ԥшьҩы-хәҩык аҟан уа, Қәҭешь аанрыжьаат, анаҩс ихынҳәыртә азин рымоуп ҳәа. Ус ианыҟала, ари усҟан амаҵураҿы зегьы иреиҳаз акы акәын афлигель-адиутантра имаз. Дагьымхәыцӡакәа иаразнак, абри сара сыгәра гамкәа абас еиԥш сшәыԥхьаӡозар, ари ахьӡгьы сҭахӡам, иҳәан, убри ахьӡгьы убраҟа ихихит ҳәа ахыҵхырҭақәа зҳәоуп, иара ақырҭ интеллигенциа абри анырба, ус рҳәоит, дшаԥсыуаҵәҟьаз абри ала иааԥшит ҳәа. Абри абас дыҟан, ааи, азакәын пату зиқәызгьы. Агәаӷьра змаз абас еиԥш ахаан ҳа иҳамбаӡацызт, аха абри иҟаиҵаз ҳәа ахҭыс убри рхаҿы иаанхеит. Аԥсныҟа даныхынҳә ашьҭахь, ҭагылазаашьас иҟааз абри маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Аԥсныҟа даныхынҳә, нас, хәба рзыҳәан азин иоут. уабаҟаз ҳәа аӡәгьы иеиҳәаӡомызт. Убысҟан ауп сгәахәуеит, абри авилла иара иакәӡам изыргыла, аӡәы имихәҳаит. Аҟәа дыҟан, ажәлар рҿы ирҳәо ала, ажәлар бзиа дырбон, насгьы Аԥсны аҳ иԥа иакәын. Рхьаақәеи иара иԥсҭазаареи анеиҿадырԥшуа, бзиа дрымбар ҟамло аҭагылазаашьа ыҟан, ишаҳҳәаз еиԥш, иԥсшәа цқьан, иаԥсуара ҳаракын, дуаҩ аамсҭан, сасра дрызнеилон. Қыҭацыԥхьаӡа ҳамҳәааит, аха пату зқәу, дызбартә зылшо иҟаз, ани ашәҟәаҿы ишаҳдырҵуаз, мчыла инеины ус акәым, патула дахьабашаз, зехьынџьарагьы днеиуамызт, ижәлар дрылаԥшуан, ижәлар дрызыӡырҩуан, дрыдтәалон, мызк аҟара иԥсы нишьуаз ыҟан, ажәлар ирҭахыз акәын, иидыруаз рацәан, ажәлар ажәабжь ауаҩ ҟәыш иҿынтә ираҳауазар рҭахын. Иааи, ус, иҵегь иҟаиҵандаз ҳәа ҳгәы ианаанаго ыҟоуп, аха, Џьамбул, ари ауаҩ иҵегь изыҟаҵаӡомызт. Аԥсныҟа даныхынҳә, дханы дхынҳәит. 10 шықәса анихыҵуаз Лыхнытәи Қәҭешьҟа дыргеит. 18 шықәса анихыҵуаз Кавказтәи аибашьра дынҵәеит, ҳажәлар рӷьырак ықәнагеит, илшоз ҳәа акгьы ыҟаӡамызт, аха игәы иалсуама уҳәаргьы ииашаӡам, иаб дахыргеит, уагьы егьилымшеит. Лыхнытәи аибашьраан 20 шықәса ҩбаҟа мзы игын, дыҷкәынаӡан, мчык ҳәа иман дыҟаӡамызт, нас дахыргеит, нас атәым џьара дыҟан, гәыбӷан змаз уаҩын дахьугалакгьы. Алфавит иара изаԥҵаӡомызт. Акы, усла иаԥиҵахьан. Уаанӡа иара зынӡа даныҷкәыназ, Бартоломеи икомиссиа аус аухьан. Ус, ус, уи Анаҩс Гәлиа Маҷавариани. Нас уи, анаҩстәи Гәлиа Маҷавариани иара Аԥсныҟа дныхынҳәуа уигьы ҟалахьан. Уажә ҿыц иара иаԥшьаго алагара, шьҭа илымшо дыҟазаргьы, илшо дыҟамзаргьы ҟалоит, аха арҭ ыҟан, арҭ рҽеитәын иазырҳатәын, аԥашә рҳан, аҵла ыҵарҵахьан. Уи анаҩс амала акызаҵәык ус факт ыҟаны сыздыруам, аха са сгәы иаанагоит, абри ауаҩ ҵабыргуп, францыз бызшәала, урыс бызшәала, қырҭшәала дыҩуан ҳәа ус иҟоуп, дара урҭ ԥшаамзаргьы, аха агәҩара сымоуп аԥсышәалагьы иҽԥишәон ҳәа. Ишыжәдыруа, февраль азы иара данԥсоз аамҭа бааԥс далаԥсит, ҷыдала аамҭа бааԥсы, ақырҭуа меншевикцәа Аԥсны иахаԥаны ианыҟаз. Ирҳәоит, иара иҩны аҿы инеины, иқьаадқәа, иархивқәа зегьы еилырхуа, хымш асолдаҭцәа адтәалан, нас издыруазар акәхарын, асолдаҭцәа рымацарагьы ракәхарымызт, ауаџьаҟ иҭыԥсаны ирбылуаз ыҟан. Ҳәарада, ари иаадыруа азҩа усҟан, уи Вахәышьти, Вахәышьти иаахысгьы иаауан, иҭарыԥсуазеи? Издыруада, иажәеинраалақәа ԥсышәала иҟаны иҭарԥсазар ҟалоит. Дара ирыхәашаз нрыжьит, иархивк ирҳәо ҵабыргызар, ахәҭак Маршьан Таташь ирҭахьан, иара уигьы зҭаз ашәындыҟәыр аменшевикцәа иҩны инырблуаз иблит рҳәоит. Арагьы ак цәырҵыргьы ҟалоит, аха уи ааигәа ак цәырҵуа ҳәа ус еиԥш иҟаӡам. Абас еиԥш азҵаара сымоуп, дабанӡаҳдыруеи Гьаргь Чачба? Иаҳҳәап, ирҿиара ҳгозар, ҳара иаҳдыруа акы заҵәык, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба еиҭеигаз Уарда, нас даҽа жәеинраалак, убарҭ рылоуп дшаҳдыруа. Аха ҳара иаҳдыруеит даҽакы. Уи апоезиа инапы алакын, уи адагьы апублицистика астатиақәа иҩхьан, адраматургиа инапы алакын, иара убасгьы имоуп поемак. Уи апоемагьы, нас, уазҿлымҳахартә иоуп, иара дахьымӡаӡеит аҵыхәтәанынӡа аҩра, аха изхысҳәаауа, дабанӡаҳдыруеи Гьаргь Чачба иахьа? Гьаргь Чачба иҵегьы еиҵаны даҳдыруазар, даҳдыруа иҟаларгьы ҟалон, академик Џьанашьиа Қарҭала иԥыхьашәақәаз зны цәгьам-бзиам еидикылт. Нас Даара абри ауаҩ ду ирҿиамҭақәа дырзааԥсеит Борис Гәыргәлиа. Аԥсшәахьгьы еиҭеигеит ажәеинраалақәагьы, џьа ибеит акыр. Аха сара агәра сызгаӡом иҩымҭақәа зегьы убра иҟоуп ҳәа. Хыхь-шьыхк инхазоуп. Ипиесақәа нхеит, изланхазгьы ипиесақәа атеатрқәак рҿы Қәҭешьтәи иқәдыргылон, иаргьы актиорк иаҳасабала дыхәмаруан, еиҭеиԥшгьы ыҟан зегь рыла. Уи иахьынӡапрофессионал театрыз ҳаздыруам, но ипиесақәагьы иахьатәи аамҭа адраматургиа аҩаӡарала уахәаԥшуазар, иҳаракуп ҳазуҳәартәгьы егьыҟаӡам. Ҩба роуп инхаз: Гьаргь 12-тәи, ахԥатәи Ҭамара. Ҭамареи. Аха Қарҭ ҳанҭаз, ҳарҵаҩы аӡәы иҿынтә иҳәа ҳаҳахьан, хар змамыз Оҭар Ҭаралиашвили ҳәа дыҟан, абри изыҳәан шәҟәқәак иҩит. Хар змамыз иҩымҭақәа изылшоз ирыдыркылахьеит, инхаз ауп шәа шәҿы иҭыжьуа иҳәо. Убыс акы аазаргьы ҟалоит, амцқьара усҟангьы иҟан. Аха ҳара ҳзыҳәан Гьаргь Чачба ари ауаҩ даԥсыуа дуун, зыԥсҭазаара трагедиахаз уаҩын. Ижәлар иҭахангьы, арахь инапқәа ҿаҳәаны мчык ҳәа имаӡамкәа, 7 шықәса раахыс Аԥсны иахыз ачачбақәа рышьҭамҭа аҵыхәтәантәи иара иакәын нас, Аԥсныҟа анеираҵәҟьа акала рыцхраашьа имамкәа, ари ихьаа усуп, зегьы ззеиԥшу аӡә иакәзар, аҵыхәтәантәи иажәа аԥсуа жәлар рахь ааԥхьара иҩӡомызт. Ижәлар рхьаа ихьаамзар, атрагедиа игәы игәаҵәа иалсуа иҟамзар, уарада изыҩӡомызт. Убри анышә, абри иара иџьоушьаша цәалашәарак имазшәа, февраль 18 аҽны дҩатәан, аԥсуа жәлар ижәлар рахь ихы нарханы ауасиаҭ иҩит, адырҩаҽны иԥсҭазаара далҵит. Убри Ауаҩы иԥсра анааигәахалак, иҽы аҽинардыруеит. Аҵыхәтәантәи ажәа ииҳәозеи? Ух, гәышьа иҳәоит, изҳәозар. Ух, гәышьа ахьӡ уҵар ҟалоит, иара ииҩыз аԥсуа жәлар рахь ааԥхьара. Игәы иҭаз, ихы иҭаз, ихьаақәа зегьы иҳәеит, ижәлар дрылабжьеит, иуаз иҳәеит, дагьыԥсит. Абас ауп ишыҟаз. Даҽакала, ари ҿырԥшӡагаз иагьа ирԥшӡаны иуҩыргьы агәы хы шаҵам удыруеит. Аха ари агәы агәаҵәа. Абра Иахьатәи аамҭагьы иақәҿнаҭуеит, иауазар. Ишԥақәҿнамҭуа, иахьаҟара ианбаҳҭаху? Абра ииҩуеи? Ҳабацәа жәытәнатә аахыс рыламыс руаҩра хьчаны, еидгыланы ҳаԥсадгьыл рыхьчон, ҳажәлар рыпату рыхьчон. Аԥсуаа рзы иҳәоит, Кавказ зегь аҿы ҷыдала зыламыс ҳараку ҳәа ирыԥхьаӡо аԥсуаа, аԥсуа милаҭ акаҳарахь ииасыр ҳәа дшәоит. Ҳазцәихьчеи? Аиҵашьыцра ҳацәихьчеит. Иахьынӡаилшаз сыздыруам, аха аиҵашьыцра анцәа ауаҩытәыҩса илеиҵаз зҩоуп ҳәа далацәажәон. Акы-ҿы ҳаицааины ҳбызшәа ҳазықәԥап, ҳаԥсадгьыл ҳазықәԥап, ҳқьабзқәа, ҳҵаси ҳқьабзи, ус, зыжәлар рҵаси рқьабзи зызныҟәымго ажәлар ԥсра зроуп ирзыԥшу ҳәа дцәажәоит. Иахьа иааҳҭаху зегьы убысҟан иҳәеит. Иҵуазеи шьҭа 98 шықәса уажәаԥхьа? Дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны Гьаргь Чачба ирҿиара аума дызнысыз, иҭоурыхтә мҩоума, алацәажәара даараӡа иуадаҩуп, аха аԥсуаа ражәа иалоуп, аҽыԥсыр адәы ҭынхоит, ауаҩы дыԥсыр иажәа аанхоит ҳәа. Гьаргь иажәа аанхеит, иуаз ажәа, ус уҳәар ауазар, иуаз ажәа аанхеит, ирҿиара аанхеит. Иҵегьы ԥхьаҟа аҭҵаара аҭахуп, азҿлымҳара аҭахуп. Аха абри иуасиаҭ иагьа ицаргьы, иагьа аамҭа царгьы, сгәы иаанагоит, ԥсра-ӡра ақәӡам, ианакәызаалакгьы ахархәара ауаҩы дазхьаԥшыр, ианаҳәо рацәоуп ҳәа. Абри ашьҭахь иабацәа иҭоурыхтә мҩахь дхьанарԥшуеит, уаҵәтәи амш азыҳәан иалеигаша, дзырхәыцша акы инаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ԥсаҭак ыҟазар, иԥсы акрабозар, иара иахьынӡеихәҭаз аҿынӡа ҳзихымцәажәазар, гәыбӷан ҳаимҭаат. Агәра ганы сыҟоуп мышкызны иҵегь иҭоурых ҭҵааны, иҵегьы днаҳаракны ҳажәлар аҭоурых дазырбаша ахыҵхырҭақәа рыла иҟалап ҳәа. Акы заҵәык исҳәар исҭаху, Гьаргь Чачба иеиԥш ауаа рацәаны иҳамаӡам аҭоурых аҿгьы. Иахьа Қырҭтәылан иҟоу алитературатә премиа Георги Шервашиӡе ихьӡ зху. Ари дхәыҷызар, дыҟәнушьуа дыҟазар, урҭ рхы дадыркылаӡомызт. Ҳара дшаҳтәугьы, џьоук ас ҳаҭыр иқәырҵо ҳара днаскьаҳгуа ҳалагар, аҭоурыхгьы ҳананыжьӡом, Анцәагьы иҳанижьӡом. Ҭабуп. Ҭабуп уахатәи ҳаиҿцәажәараз. Ҳтелехәаԥшцәа, абзиараз, аҵх алԥха шәоуаат.